Hola, soy Pilar, veterinaria de PetScare, y os voy a hablar de algo que no solo afecta a vuestras mascotas, sino también a vosotros mismos, pudiendo incluso transmitir enfermedades. Se trata de los parásitos. Nos centraremos en dos aspectos: externos, usando pipetas, comprimidos o collares, protegemos frente a pulgas, garrapatas, mosquitos, e internos, como comprimidos o inyectables, que protegeremos frente a lombrices intestinales, tenia o dirofilariasis. Al igual que tú, queremos lo mejor para tu mascota. Consúltanos y adecuaremos el mejor tratamiento a la situación de tu perro.